manga tau bihaun. Daakun mu manuntut ilmu'. Daakun mu humati sin amu in sara' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah. Dayn ha manga daawa, bukun pa aku sadja karna' mabisi pa aku. Tuwan tumtum, asal way kita di ha dunya in kabisihan ini di' malawa'. Sa' ayaw isab sambil awn na vacant time mu. Awn na vacant time mu, sagawa' wala' mu pa yaun siyaut ha manumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan mu ra baha', bang in hambuuk manusiya', nabisi na sadja, nabisi na ha pagdunya niya, nabisi na ha pagpasaddap niya, kiyalupahan niya na in Tuhan niya, kiyalupahan in adlaw susungun niya, kiyalupahan niya in adlaw akhirat, in ha lawm sin pikilan niya bisi na sadja. Kaingatan mu ra baha' tuwan, bang kaw mabisi na ha parakala' sin pagdunya mu, kiyalupahan in pag-akhirat mu, in yan pangilahan sin in Tuhan limayu' na kaymu. Bang kaw ha parnanaman mu kabisihan na sadja in iyaalup mu, wayruun na ha lawm sin pikilan mu in Tuhan mu, wayruun na ha lawm sin pangatayan mu in Tuhan mu, in yan pangilahan sin in Allahu Ta'ala limayu' na tuud kaymu. Laung sin manga ulama, من علامات إعراض الله تعالى عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. Dayn laung na dayn ha manga pangilahan, pangindanan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala nanaykuri na, limayu' na, miyalling na dayn ha hambuuk ipun, apabila in hambuuk ipun yan biyutang niya in kabisihan niya ha wayruun kapaiddahan niya. Subhanallah. Bang in hambuuk manusiya' imalup pa kabisihan niya, ubus in kabisihan niya yaun di' makarihil kapaiddahan kaniya labi awla ha pag-agama niya, in yaun dayn ha manga pangilahan sin in Allahu Ta'ala miyalling na iban limayu' na dayn kaniya. Matampal in hadithul qudsi. Siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, أنا عند ظن عبدي بي. In aku, laung sin Tuhan, duun aku ha huna'-huna' sin ipun ku kāku'. Subhanallah. Bima'na in Allahu Ta'ala, yaun siya ha hambuuk ipun apabila in ipun yaun nanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin sakaula-ula, bang in hambuuk manusiya', wayruun niya na kiyatumtuman in Allah sabab sin nabisi na siya. Wala' niya na kiyatumtuman in adlaw akhirat sabab sin nabisi na siya. Awn vacant time niya sa' bisi ra siya. In yaun pangilahan sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala miyalling iban limayu' na dayn kaniya. Subhanallah. Hangkan, waya kaw daran-daran sisilawak bisi aku, andu', dihili in pag-akhirat mu. Dihili waktu in pag-ibadat mu. Dihili waktu manumtum pa Tuhan mu. Sabab kunsum ku nisa, in kabisihan mu yan ha parakala' way kamumpaatan na, di' da yan makarihil kamumpaatan kaymu. Sa', bang awn vacant time mu, pamassa kaw sin Qur'an. Bang awn vacant time mu, dumungug kaw sin patumtum sin kaguruhan. Bang awn vacant time mu, humati kaw sin sara' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, ha supaya in ikaw di' makalamud dayn ha manga siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, نعمتان. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung na duwa ni'mat. مغبون فيهما كثير من الناس. Nalugi' laung na ha duwa ni'mat ini in kamatauran dayn ha manga manusiya'. Nalugi' laung na ha duwa ni'mat ini majority dayn ha manga manusiya'. Unu in duwa ni'mat yan mataud malugi' dayn kani manusiya'? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصحة. Nasabbut ta kaina, amuna in kakulasig sin pamaranan. Mataud naligap sin ni'mat ini. Pila sadja manusiya' ballug-ballugan. Sa' in pagsambahayang kiyalupahan. Pila sadja manusiya' ballug-ballugan, sa' kiyalupahan in mamassa sin Qur'an. Pila sadja manusiya' ballug-ballugan, malisu' dumungug sin patumtum sin kaguruhan. Hambuuk ni'mat mataud tuud nalugi' dayn ha manga manusiya'. In hikaruwa ni'mat, amu in nalugi' in kamatauran manusiya' dayn kaniya, al-faragh. Amuna in vacant time. Bang kaw kiyarihilan sin Tuhan duwa ni'mat ini, andu' sautan magtuy. Malasig kaw, awn vacant time mu, ayaw na kaw magrida, mig in duwa ni'mat ini ha wala' mu ini nasaut, nagtaat, nag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin sambat, lugay kita tuwan di ha dunya in kabisihan di' ini malawa'. Di' ini malawa'. Sa' subay mu isab dihilan waktu. Di' manjari dayn sin amu in gimuwa' in mata sin suga sambil pa sumadlup in mata sin suga, nabisi na sadja kaw sin pagdunya mu, wala' mu na bihagan in pag-akhirat mu. Subhanallah. Dungdungan ta ba marayaw? In waktu ta ha lawm sin hangkadlaw iban sin hangkarum, 24 jam da. Bukun ka? Ha lawm sin 24 jam, duun na lumigut in pagdunya ta iban sin pag-akhirat ta. Na bang in 24 jam yaun pagdunya na sadja, awn na ta nahibutang in pag-akhirat ta. Subhanallah. Sa' kitaa in lasa sin Tuhan. Kaingatan sin Tuhan in kahalan sin ipun niya. Biya' na sin sambat, in waktu ta hangkadlaw iban sin hangkarum 24 jam ta. Duun lumigut in pagdunya ta, iban sin pag-akhirat ta. Na bang in 24 jam yaun, iyusal ta ha pagdunya ta, awn na in pag-akhirat ta. Sa' bahagi', bahagi' in pag-akhirat mu. Ayaw mu ubusa in 24 jam ini ha kabisihan mu sin pagdunya, way na in pag-akhirat. Subhanallah. Dungdungan ta ba, kahalan, amu in wiyajib sin Allahu Ta'ala kātu'niyu. Ha lawm sin 24 jam, in piyangayu' tuwan sin Tuhan kaymu ha lawm sin hangkadlaw iban sin hangkarum, lima waktu ra. Pasambahayangun kaw sadja subuh. Pasambahayangun kaw juhur. Pasambahayangun kaw magrib. Pasambahayangun kaw isya. In lima waktu na sambahayang ta kaina, bang ta butangan waktu tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila, in subuh, di' na tumaas dayn ha 5 minit. In juhur, di' na tumaas dayn ha 5 minit. In asar, di' na lumiyu dayn ha 5 minit. In magrib, di' na lumiyu dayn ha 5 minit. In isya, di' na lumiyu dayn ha 5 minit. Bang mu bista-bistahun katan, 25 minit sadja tuwan in piyangayu' kaymu sin Tuhan, mapuas dayn hadtu manjari mu usalun ha pagdunya mu. Sa' tanda' sin amu in manusiya' naligap. Tanda' sin in manusiya' wala' niya iyus-usan in vacant time niya. Sambil in 24 jam, sambil in 25 minit piyangayu' sin Tuhan kaniya, wala' niya nakailu naaluk mayta' sabab in daawa busy aku. La hawla wala quwwata illa billah. Hikaupat wasiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وفراغك قبل شغلك. Sautan in vacant time mu ha di' pa kaw dagpakan sin kabisihan mu. Awn waktu bang kita ha bay na, malaggu' na in vacant time. Yaun in Qur'an manjari ta ukabun. Mamassa kita sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk batang nabassa mu dayn ha Qur'an, dihilan kaw sin Tuhan 10 karayuan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Subhanallah. Hisiyu-hisiyu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in makabassa hambuuk batang dayn ha kitab sin Allah, dayn ha Qur'an sin Allah, dihilan siya sin Tuhan hambuuk karayawan. In hambuuk karayawan yaun lipatun sin Tuhan pa ka-10 karayawan. Di' aku umiyan laung sin Rasul, in alif, lam, mim hambuuk da karayawan. Sa' in alif 10 karayawan. Equivalent 10. Awn naku 10 karayawan. In lam 10 karayawan. In mim 10 karayawan. At sadja kaw tuwan namassa ha bikan taymu alif, lam, mim, awn na kaw 30 karayawan hipagbak mu ha hadarat sin Tuhan. Subhanallah. Vacant time. Pagdatung mu pa bay mu yaun in kalam sin Tuhan. Basa kaw misan da kuman pila sapha. Basa kaw misan da kuman pila ayah. Awn da man mapusu' mu karayawan didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang pagdatung mu pa bay, biya' da sin hinang mu kaina. Biya' da sin hinang mu kaina. Kabisihan sadja in iyaalup mu parakala' pagdunya. Pagdatung mu pa bay, kabisihan in iyaalup mu parakala' pagdunya. Andu' tuwan, arakala' maglawag kaw sin karayawan, wayruun karayawan mapusu' mu ha hadarat sin Allah Subhanahu.